Oleks kui on selline laul, mis samuti asub sellel uuel plaadil. Ja see on selline tempokas laul, mis räägib sellest, et mis oleks kui igaüks võib lõpetada lause. Minu lause jätkub Viivi Luige luuletuses nii, et mis oleks kui sõidaks praeguselt ära. Noh, kui taaselt on selline sompus ilm, siis mõnikord ikka tekib mõte, et sõidaks kuskile soojemasse kohta, kus päike paistaks ja tekib kohe juba väikesest rõõmusmängi. Mis oleks kui? Thank you.